Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Très heureuse de vous retrouver ce matin. Les forces armées nationales burkinabées ont enregistré plusieurs victoires dans les régions de l'Est, du Sahel et du Centre-Nord dans la lutte contre le terrorisme depuis quelques jours. Hier, dimanche 2 avril 2023, dans la région de l'Est, à Kantchari, les forces de défense et de sécurité FDS et les volontaires pour la défense de la patrie VDP ont neutralisé plusieurs terroristes qui s'en prenaient aux populations. Dans la région du Sahel, des frappes aériennes ont éliminé un point d'appui du groupe terroriste État islamique au Grand Sahel, plus précisément dans la zone de Oursi, province de l'Oudalan. Toujours dans la région du Sahel, dans la zone de Nassumbu, la trappe des survivants de l'attaque du quartier général du groupe terroriste dit de soutien à l'islam et aux musulmans s'est poursuivie malgré leur fuite vers la frontière du Niger. Quant à la région du centre-nord entre Yirgou et Silmangué, les FDS et les VDP ont neutralisé plusieurs terroristes. Ces opérations aériennes ont aussi permis de récupérer un lot important d'armes et de matériel roulant. Le collectif des journalistes, activistes et leaders d'opinion victimes de menaces au Burkina Faso condamne les menaces dont ils sont victimes. Ils ont créé une plateforme dont l'objectif principal est de protéger leur vie et celle de leur famille, ainsi que leurs outils de travail que sont les médias. Ils s'indignent du fait que ces menaces proviennent de personnes se réclamant être des soutiens inconditionnels des autorités en place. Ils disent tenir à l'œil tous les commanditaires et préviennent qu'aucun forfait ne saurait rester impuni dans un pays qui aspire à la cohésion sociale. Une délégation de la Commission des affaires étrangères du Sénat américain était chez le président de l'Assemblée législative de transition, le docteur Ousmane Bougouma, hier 2 avril 2023. Selon John Tomaszewski, la délégation est venue prendre connaissance des priorités et défis auxquels le Burkina Faso fait face. Il était aussi question d'échanger sur la coopération entre le Burkina Faso et les États-Unis d'Amérique. Et l'ambassadrice des États-Unis d'Amérique au Burkina Faso, Sandra Clark, d'ajouter que cette rencontre permettra de renforcer les relations entre les deux institutions, l'ALT et le Sénat américain. Ce Flash Info est terminé. Merci pour votre fidélité. Tout de suite, le Flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D pʋʋs-y la ne yibeoogo Savane Télévision get bat kiiba koɛɛsã ne moor wakat la woto ne pipid na n sɩnga ne Burkina Faso tẽngãan bãan dãmbã b sẽn yas b nabi zutba la n tʋm ne tɩ yaa na fãa Burkina Faso tẽngã tɩ d sã n dɩk rasmã noorã ad yaa tõogr wa tõogr bala la nin-bãmba tar tõogr bala n kɩt n dɩ b taoor wotone bɩ bãngẽ tɩ rasmã noorã woto Burkina Faso wĩndg sẽn pukd n babse b sẽn boond tɩ région de l'Est n leb n paas babg ning n boond tɩ région du Sahel ne babg ning n boond tɩ région du Centre Nord fãa yɩ tẽngãan bãan dãmba naoog tɩ b zab ne nin-wẽnsã b sẽn boond tɩ terroriste rãmbã. D sã n dɩk zaam n dimanche avril la kiuugã rasmã yiibã wotone wã région de l'Est wã tɩ taki kãntɩ bãng tĩ tɩ tẽngãan bãan dãmba bãmba VDP rãmba b sẽn na taab woto yik n yals wotone wã ad b paama terroriste rãmba woto sẽn da rat n tɩ b tʋʋm wẽnd woto la b sã n nin-buiidã vɩɩm n kell n pãb wotone n sʋʋge. D sã n leb région du Sahel wã beene sɩdsã sẽn yɛg wotone yɩ sabaabo tɩ b tõog n paam sulla yembre sul kẽeng sẽn da gãe tẽngr wotone n teel nin-bãmba b tʋʋmã pʋgẽ n kell n pãb n sãam woto beene wã tiki taki Ursi Udala province wã. D sã n kell n kẽngẽ Sahel la région babgã be b wilgame tɩ babg ninga tẽng ninga sẽn boond tɩ Nasumbu wã beene kẽer sẽn da fʋs n zoe tẽ ad b rigb la wotone n paam wʋsg wotone n leb n valg n kʋ neb zoeesã fãa kẽer meng zoe n tees Niger frontière babg be fãa ad b gɩblb lame a paamame n kʋ wala région du Centre Nord wã beene b yeelame tɩ yirgu ne silmã ges sʋka wotone tẽngãan bãn-dãmbã ne VDP rãmbã b lagma taab wotone n leb n paam nin-bãmba vɩɩmã wotone n halke. Dɩlla b yeelame tɩ sɩlsã yɛga tɩ kẽer pa tẽngre tɩ b tʋm ne taabã wotone wã a yɩɩ sabaabo tɩ b sõng taaba tẽngãan bãn-dãmba VDP rãmbã n tõoge n paame terroriste rãmbã sõr ka tɛk n kʋ la paam b tʋʋmã teedo la montɛya la zẽng sẽn pa rẽ n wʋke. Wakat kãngã tɩ radio rãmbẽ la télé rãmbẽ la zẽng sẽn pa rẽnda neb sẽn lagm n kõ tɩ b tagsg woto lagm ne kiba kɩtba n na taaba n maan sulle sulla woto wã b pʋda lame tɩ Collectif des journalistes, activistes et leaders d'opinion tɩ victime de menace au Burkina. Voilà, bãng tẽere tɩ sul kãngã wilgame bala. Tɩ bãmb sẽn n lagem taab wotone n sigl b sulla yaa tɩ yaa sẽn na yɩl n bala bãmb me tẽb n faag b mense tɩ pipi menga bãmb zoe n sabsdame bala neb n gãe tẽngr wotone n sãamd bãmb yʋya n dogend bãmb yɛla n dat n tʋm bãmb sẽn pa sakre tɩ bãmb me get n t'a yaa bũmb sẽn tõe n wa sãam bãmb vɩɩm yaa rẽ tɩ b na n taab woto bãmba zu-loeesã rãmba n tigim taab sul-yɛng pʋga n zẽkd koeese wilgd tɩ b sãbsda yel-kãngã pãng sẽn tõe n tɛk wotone b yeelame neb n yit n bugd bãmb bugs to-to woto la b rãmba wilgdã ba tɩ bãmb yaa neba sẽn pa tũ neb reega woto b reega woto b gãe tẽngr bal n be tẽngã tãmb poorẽ n dat n kog tẽngã rãmba bãmb dãmb n bugsd bãmb woto wã la yaa bãng tɩ neb sẽn gãe tẽngre n sugd nin-bãmba b tʋʋm wẽna pʋgẽ ad bãmb me yoka b nin bala n gete yaa rẽ tɩ b wilgd n bala tɩ ned fãa tara sore Burkina Faso ka n tõe n zẽk koɛɛgã n kõ a tagsg bũmb fãa pʋgẽ neb sã n wa yik n gãe tẽngr moasã n dat n sãam bãmb dãmba vɩɩm yaa bãng tĩiri tɩ bãmb miyame tɩ wẽng wa wẽng buud fãa sẽn tʋme sari na n tʋma tʋʋma wa sẽn segde d na n wilg lame tɩ Amerik tẽng neba n wa Burkina Faso ka tɩ a wa sõs bala n gese temsã yiibã zoodo b sẽn na n maan tɩ t'a maneg n kẽng taoor n paase Amerik député rãmba b sulli will ninga sẽn kell n gete bãmb ne tẽn-zems zood yelle ad b kell n naaga taab woto ne wakam la yaa Burkina Faso député rãmba taoor saba Dr Usman Bugma la b sõs ne yɩ zaame avril la kiuga rasmã yiibã wotone dɩl b wĩngan bãmb me sẽn wa wã yaa tõoge n sõs ne Burkina Faso rãmbã n bãng b zu-loeesã sẽn yaa saba la b gese b pipi yel pakr yaa bõe la wakat sẽn wate b ratame n tõog n tʋm tʋʋm bʋse la tʋʋm bʋse dɩl kell yɩ wakato b sẽn sõs ne taab woto tẽmsã yiibã zood yell wotone la b leb n wilg bala tɩ sɛka woto b sẽn paam ne taabã me a yaa bũmb sẽn na n kell n paase Burkina Faso député rãmba sulli ne Amerik tẽngã député rãmba sulla b tʋmd n tar pãnga ne taaba kiba kaisã da bed no-sɩd pʋsdi la barka. Pai Savan Télévision a gesg zugu.